Terdapat berbagai macam profile keycaps yang tersedia di marketplace yang ada. Tapi apa sih bedanya dari masing-masing profile? Halo semuanya, ketemu lagi sama gue Tommy. Well, at least suara dan tangan gue. Dan di video ini gue mau ngebahas soal profile keycaps. Jadi sebelumnya, apa sih profile keycaps? Ya basically profile itu adalah bentuk fisik dari sebuah keycap set. Beda profile, itu biasanya beda bentuk. Entah beda secara signifikan, atau beda yang tipis-tipis aja. Nah, profile keycaps itu ada banyak. Ada OEM profile, ada Cherry, DSA, XDA, GSA, SA, MA, MT3, Cut Profile, ESA Profile, dan profile-profile lain yang mungkin belum kesebut sama gue. Di video ini, gue mau membandingkan 4 profile keycaps yang menurut gue paling sering ditemuin di marketplace Indonesia, yaitu OEM Profile, Cherry Profile, SA Profile, dan juga XDA Profile. Jadi di sini gue dipinjemin 4 set keycaps dari Toki Supply yang menjadi sponsor dari video ini. Ada 2 keycaps Cherry Profile yang bertema Assassin di Jepang dan juga Super Mario. Ada XDA Profile yang bertemakan sushi, dan juga ada SA Profile dengan colorway hitam putih. Karena yang Cherry Profile ada 2, di sini gue memutuskan untuk hanya pakai 1 supaya nggak buang-buang waktu. Dan di sini gue pakainya yang tema Assassin. Untuk keyboard yang bakal gue pakai buat eksperimen di video ini adalah Noir N1 V3. Gue pakai keyboard ini karena keyboard ini satu-satunya keyboard gue yang belum terlalu dimod secara berat. Jadi masih lebih general dari fisik dan juga suara. Untuk keycaps OEM Profile yang gue pakai buat eksperimen di video ini juga keycaps bawaan dari Noir N1 V3-nya. Dan untuk switchnya, supaya adil dari segi suara, untuk semua sound test gue akan pakai switch Getron Yellow KS9 yang udah di loop juga dengan Krytox 25G0 dan Krytox 105 di springnya. Yang pertama adalah OEM Profile. Profile ini sering ditemukan di berbagai keyboard pre-built sebagai keycaps bawaannya. Jadi untuk kenyamanan ngetik seharusnya udah nggak perlu dipertanyakan lagi. Kita semua juga udah pasti biasa ngetik pakai OEM Profile. Apalagi yang udah megang mechanical keyboard dari tahun 2017 ke bawah. OEM Profile masih menjadi standar banyak keyboard pre-built hingga saat ini. Dan nyari di marketplace-nya juga gampang banget. Bahkan sampai ada brand yang menjadi spesialis OEM Profile, yaitu Taihao. Untuk bentuknya, OEM Profile memiliki bentuk kotak dengan ujung yang rounded dan memiliki perbedaan tinggi di masing-masing row-nya. Untuk suara yang dihasilkan, OEM Profile mengeluarkan suara yang padat dikarenakan ruang yang cukup besar di keycaps-nya, namun tidak terlalu besar sehingga memberikan kesan hollowness di keycaps-nya. Berikut adalah sound test-nya. Cherry Profile, seperti yang dibesung dari namanya, merupakan profile keycaps yang diciptakan oleh perusahaan Cherry. Cherry Profile juga telah menjadi keycaps standar untuk beberapa brand keyboard pre-built seperti Cherry dan juga Leopold. Cherry Profile memiliki bentuk fisik yang tidak jauh berbeda dari OEM Profile, namun terdapat perbedaan di tinggi keycaps-nya. Bentuknya masih kotak dengan ujung yang rounded dan berbeda tinggi dan bentuk di masing-masing row-nya. Suara yang dihasilkan Cherry Profile akan cenderung lebih high pitch dikarenakan ruang yang lebih kecil di dalam keycaps-nya. Namun, Cherry Profile ini memiliki satu kekurangan yang hingga saat ini masih menjadi topik hangat di komunitas keyboard, yaitu terjadinya interference dengan keyboard yang memiliki PCB north facing. Interference sendiri adalah kejadian di mana stem dari switch mentok ke keycaps sehingga key press tidak bisa bottom out. Nah, interference ini biasa terjadi di row 3. Berikut adalah sound test dari Cherry Profile. XDA Profile merupakan profile keycaps yang masuk ke kelompok keycaps rata. Keycaps rata ini berisikan profile seperti XDA, DSA, dan juga GSA. Artinya, tidak ada perbedaan bentuk dan tinggi keycaps antara masing-masing row. XDA Profile memiliki bentuk kotak yang sangat rounded dan juga cembung ke atas permukaannya.
XDA Profile sangat cocok digunakan oleh orang yang terbiasa menggunakan keyboard yang rata seperti Apple Magic Keyboard, keyboard laptop, dan sebagainya dikarenakan nature-nya yang mirip. XDA Profile juga memiliki keunggulan di mana produsen-produsen keycaps XDA Profile itu biasanya membuat keycaps-nya dengan desain yang lucu-lucu. Nah, berikut adalah sound test dari XDA Profile. Nah, kita tiba di profil terakhir di video ini. SE Profile. SE Profile merupakan profil keycaps yang memiliki bentuk fisik yang tinggi dan juga besar. SE Profile berbentuk kotak dengan ujung yang rounded dan memiliki permukaan yang cekung ke dalam sehingga dia itu memberikan kesan memeluk jari-jari yang mengetik di keycapsnya. SE Profile biasanya digunakan oleh orang yang mengincar profil suara Toki karena terdapat ruang yang besar di dalam keycapsnya yang nantinya akan menghasilkan suara yang lebih besar. Namun, di balik suara Toki dari SE Profile, terdapat juga suara hollowness yang sangat noticeable. Feel mengetik dengan SE Profile menurut gua pribadi kurang nyaman, namun lebih ke fun. Gua yakin orang banyak juga mikirnya kayak gitu karena keycapsnya yang tinggi-tinggi membuat jari-jari kita itu harus agak naik kalau mau ngetik pakai profile keycaps ini. Dan berikut adalah sound test dari SE Profile. Oke, jadi itu adalah overview dari 4 profil keycaps yang seperti gue bilang lumayan sering ditemukan di marketplace Indonesia. Perbedaan dari 4 profil keycaps itu ya basically beda bentuk fisik sehingga menghasilkan typing feel dan suara yang beda juga. Tapi selalu keep in mind kalau perbedaan bahan dari keycaps juga akan mempengaruhi suara yang dihasilkan. Jadi gimana? Kalau kalian lebih suka profil keycaps yang mana nih? Terima kasih kepada Toki Supply yang sudah mensponsori video ini. Toki Supply sendiri adalah toko lokal yang menjual keycaps murah untuk mechanical keyboard kalian. Semua keycaps yang ada di video ini kecuali keycaps bawaan ORN1 gua dijual di Tokopedia-nya. Jadi buat kalian yang tertarik untuk beli keycaps yang kelihatan di video ini, silahkan klik link yang tersedia di deskripsi di bawah. Oke, itu aja video untuk hari ini. Terima kasih yang udah menonton dari awal sampai akhir. Kalau misalnya kalian suka videonya, silahkan kasih tahu ke teman-teman kalian. Dan kalau misalnya kalian nggak suka videonya, silahkan kasih tahu ke gue. Jangan lupa juga untuk subscribe supaya kalian nggak ketinggalan video-video gue yang selanjutnya. Dan jangan lupa juga untuk nyalain notifikasinya. Follow juga semua sosial media yang udah gue taruh di deskripsi di bawah. Dan kalau misalnya kalian mau ngobrol-ngobrol sama gue, silahkan join Discord gue yang udah gue taruh linknya di deskripsi di bawah juga. Well, itu aja untuk video hari ini. Terima kasih semuanya udah nonton. It's been your boy Tommy, and as always, peace out.